Au plus creux des ravins emplis de blocs confits, de flaques d'eau luisant par endroits sous les ombres, la lune, d'un trait net, sculpte les lignes sombres du vieux tronc d'arbre mort roide comme des fûts. Dans les taillis baignés de violents arômes, qu'une brume attiédie humecte de sueur, elle tombe et blanchit de sa dure lueur le sentier des lions chasseurs de bœufs et d'hommes. Un rauque grondement monte, rôle et grandit. Tout un monde effrayé rampe sous les arbustes. Une souple panthère arque ses reins robustes, et dans l'autre côté du ravin noir bondi. Les fragments de bois sec craquent parmi les pierres. On entend approcher un souffle rude et sourd qui halète, et des pas légers près d'un pas lourd. Des feux luisent au fond d'invisibles paupières. Un vieux roi chevelu, maigre, marche en avant, et, flairant la rumeur nocturne qui fourmille, le col droit, l'œil au guet, la farouche famille, lionne et lionceau suit, les mufles au vent. Le père, de ses crins voilant sa tête affreuse, hume un parfum subtil dans l'herbe et les cailloux. Il hésite et repart, mais sa queue au fouet roux, par intervalles bas sifflant que la faim creuse. Hors du fourré, tous quatre, au fait du couteau, aspirant dans l'air tiède une proie incertaine, un instant arrêté, regarde par la plaine que la lune revêt de son blême manteau. La mère et les enfants se couchent sur la ronce, et le roi de la nuit pousse un rugissement qui, d'écho en écho, mélancoliquement, comme un grave tonnerre, à l'horizon s'enfonce.